Karai Kasang a mungga hta hkru na ngu ai ga sadi nga ai hte maren, dai ni anhte langai hprai gaw teng sha hkru na re ai, asak hkrung lam hta n hkru ai gaw kadai n nga, yawng hkra de hkru na re ai. Rai timung, gara hku na hkru na ngu ai gaw, mungga hta anhte rau sha jawm n-gun la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng ngwi pyaw ai, simsa ai hkying dan rai u ga, Karai Kasang a chyeju kata hta dai ni anhte kalang bai, rau sha mungga de n-gun jawm la na ahkying aten hpe lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn ai hku re. Dai yang gaw, dai pawt anhte kalang bai Karai Kasang a mungga hta rau sha n-gun jawm la na matu, hkru hkra sha lu na, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da ai lam gaw, hkru hkra sha lu na. Rai yang gaw, dai ni anhte hkru hkra sha lu na ngu ai gaw, Karai Kasang anhte hpe tsun da chyalu rai sai. Dai majaw, anhte gara hku hkru na, n hkru na ngu gaw, tinang lata la lam hte she seng sai. Rai yang gaw, Karai Kasang a mungga hta yu shaloi, masha gaw tinang a n-gup a asi hpe hkru hkra sha lu na re ai. Rai yang gaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam, Karai Kasang a kasha rai sai ni a asak hkrun lam hta, anhte sadi ra ai law law nga ai kaw na, anhte grau nna sadi ra ai gaw, anhte a tsun shaga lam ni rai nga ai. Rai yang, Karai Kasang a mungga hta yu shaloi gaw, masha gaw tinang a n-gup a asi hpe hkru hkra sha lu na, kaja ai hku tsun yang, kaja ai asi hpe hkru hkra sha lu na re. N kaja ai hku na sha nang tsun jang, n kaja ai a asi hpe hkru hkra sha lu na, n hkru ai gaw nang hpe n tawn da ai, hkru hkra jaw na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a mungga hta yu shaloi gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 12, kaji 14 gaw yu shaloi, masha gaw tinang a n-gup asi kaja hte hkru kat na ra ai. Rai yang gaw, masha gaw tinang a n-gup asi kaja ai hte hkru kat na ra ai. Tinang a n-gup kaja ai hte asi hkru kat na. Tinang a n-gup kaw na kaja ai asi ngu ai kaja ai ga hpe nang tsun ai rai jang, nang kaja ai lam hte hkru kat na ra ai. Rai yang gaw, Karai Kasang Abraham hpe ga sadi jaw da langai mi nga ai. Dai gaw hpa baw ta, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam na. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, yang gaw anhte langai hprai a asak hkrun lam hta, Hkristan asak hkrun lam hta, anhte shada da hta gaw, kaja ai ga ngu ai shaman ai ga hpe anhte tsun ra na re ai. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni hta tsun taw nga ai ga si ni gaw, matsa mawa, awu asin, n kansha lasha nga ga ni dai ni du hkra anhte naw tsun ai Hkristan ni law law nga ai. Kanu kawa ni mung kashu kasha ni hpe kam mara nga ai. Kashu kasha ni mung kanu kawa ni hpe kam mara nga ni law law nga ai. Rai yang gaw, hpa baw hpe tsun mayu ai da nga jang e, tinang a n-gup a kaja ai si hpe sha lu na, nang n kaja ai hku tsun yang gaw, n kaja ai a asi hpe sha lu na re. Nang kaja ai hku tsun yang, nang kaja ai a asi hpe sha lu na. Tinang a kashu kasha ni hpe anhte kanu kawa ni n kaja ai hku na sha anhte tsun taw jang, n kaja ai n-gup a asi hpe anhte hkru hkra sha lu na re ai. Karai Kasang gaw nang hpe hkru hkra jaw na re. Dai majaw, dai ni anhte ni n kaja ai hpe hkru hkra sha na i, kaja ai hpe hkru hkra sha na i? Dai ni ngai hku na n-gun jaw mayu gaw, kaja ai hpe hkru hkra sha shangun mayu ai. Karai Kasang mung kaja ai hpe hkru hkra jaw mayu ai. Rai timung, dai ni anhte lata la ai nan, n kaja ai lam hpe hkrai anhte lata la taw nga ai. Shani tup anhte a n-gup kaw na tsun dat ai ga ni gaw, kaja ai lam hte n kaja ai lam nga jang, n kaja ai lam grau wa n law taw nga kun? Dai ni anhte langai hprai myit sawn sumru yu let, anhte a asak hkrun lam hpe gaw gap la na matu re ai. Dai ni anhte kashu kasha ni hpe anhte kanu kawa ni tsun shaga ai ga ni, gara hku na anhte tsun shaga ai, kaning ngu anhte tsun shaga ai. Dai ni kanu kawa ni mung tinang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga hte sharin achyin na hta, matsa mawa awu asin nga na tinang a kashu kasha ni hpe sharin achyin ai tsun shaga lam ni law law nga ai. Rai yang gaw, ndai lam ni mahkra gaw anhte sha hkam sha ra na re ai. Anhte tsun ai hte maren, dai ni anhte gaw hkam sha ra na re ai. Matut na, Chyum laika kaw yu shaloi, hpa baw hpe naw mu lu ai ta nga yang, Ga Shagawp laika kaw sha re ai, daw kaba 16 kaji 1 kaw ning nga tsun ai. Myit masin hpaji daw ai gaw masha hte seng nga ai, shinglet hta htan ai ga chyawm gaw Yehowa kaw na rai nga ai. Rai yang, nang gaw tsun ai, myit masin hpaji daw ai gaw masha hte seng ai. Dai ni anhte a myit masin kaw rawng taw ai ni gaw masha anhte hte sha naw seng ai. Rai timung, anhte a n-gup kaw na tsun shapraw dat ai gaw, kadai a ta hta rai mat ai ta, kadai hte seng mat ai ta nga, Karai Kasang hte seng mat ai re ai. Dai majaw, dai ni anhte a n-gup kaw na pru wa hte maren Karai Kasang gaw anhte hpe shabyin ya na sha re. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai, anhte a n-gup kaw na kaja ai lam hpe, Karai Kasang a mungga hta mai kaja ai lam hpe anhte tsun ai gara ai rai yang, dai ni anhte dai hte maren hkam sha lu na re. Dai ni anhte kashu kasha ni hpe mung Karai Kasang a mungga hta kaja ai lam hku na, Karai Kasang a mungga hte sharin achyin lam woi ai rai yang, dai ni ndai asi hpe anhte hkru hkra sha lu na re ai. Anhte a kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga hte n sharin ai sha, awu asin matsa mawa nga nna, mungkan lam ni hte hkrai sha anhte sharin achyin taw rai yang, dai ni ndai hpe mung anhte gaw hkru hkra sha lu na re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte Karai Kasang a kasha tai sai anhte langai hprai a asak hkrung lam hta, anhte n-gup kaw na pru wa ai ga si ni gaw majoi makoi brawp na matu n re ai. Anhte a n-gup kaw na pru wa ai ga si yawng hkra hte gaw, manu dan ai, asak hkrung ai, dagu rawng ai ga si ni re ai. Dai majaw, nang tsun ai hte maren byin wa na sha re, Karai Kasang a mungga hta mung anhte hpe tsun da sai, n-gup a asi hpe hkru hkra sha lu na, ya lam anhte tsun ai hte maren byin wa na sha re. Hpa majaw, dai ni anhte kaw Karai Kasang gaw atsam jaw da ai, Karai Kasang a kasha ngu ai atsam Yesu Hkristu a marang hta anhte lu da sai re. Dai majaw, dai ni anhte a n-gup kaw na pru wa ai ga si ngai hprai gaw, dai ni kaja wa byin wa na sha re. Nang n kaja ai hku na, na a n-gup kaw na galoi mung tsun taw rai yang, na a asak hkrung lam hta n kaja ai lam hpe hkru hkra sha lu na, hkam la lu na, nang a n-gup kaw na Karai Kasang a mai kaja lam hpe sha nang galoi mung tsun ai rai yang, na a asak hkrung lam hta dai kaja ai asi hpe hkru hkra sha lu na re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gara hku tsun shaga taw nga ai. Dai ni anhte ni, tinang a kashu kasha, tinang a manaw manang ni hpe maru marang kam mara ngu na tsun shaga taw ni rai yang, dai ni anhte jahkring kau ga. Kaja ai lam hku na anhte tsun ga. Dai ni anhte moi na ni gaw byin chye ai, manang shada n hkrum ai na jang, i kalang da hkrum ai hte, i sharaw e amya sha kau na, i ndang si na jan, i ndang si na wa, i sharaw e amya na wa, dan nga na dai ni anhte tsun chye ai. Dai lam ni gaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Hkristan asak hkrung lam hta sep kawp n tsun gring ai ga ni re ai. Karai Kasang a man hta mung anhte n tsun gring ai zawn, dai ni anhte masha shada, anhte shinggyim masha shada kanawn mazum ai lam hta mung, ning nga ga ni gaw sep kawp anhte n tsun gring ai re ai. Dai ni anhte tsun chye ga ai, tinang a kashu kasha ni hpe mung gwi kasha, amyu myu nga na e, matsa mawa, awu asin, mu achye na wa, nga nna dai ni anhte tsun chye ai. Ndai lam ni gaw dai ni anhte n tsun na matu grau na kaja nga ai. Anhte tsun yang, tsun ai hte maren anhte gaw hkam la lu na. Dai majaw, anhte a kasha ni hpe mung anhte shaman ga, anhte shada da mung anhte shaman ga, kaja ai lam hpe anhte tsun ga. Dai majaw, Abraham hpe Karai Kasang ga sadi jaw da ai gaw, nang hpe shaman ai masha hpe ngai shaman ya na. Dai majaw, anhte shada da kaja ai lam hku na, anhte shada da kanawn mazum ai, tsun shaga lam mung Karai Kasang a mungga hta kaja ai hku na tsun shaga ai rai yang, dai ni dai chyeju gaw anhte a ntsa hta Karai Kasang gaw jaw chyalu sha rai nga ai. Dai majaw, dai ni myit masin hpaji daw ai gaw masha hte sha seng ai, n-gup kaw na shinglet hta htan ai ga chyawm gaw, Yehowa kaw na rai nga ai. Dai majaw, anhte a n-gup kaw na pru wa ai ga si langai hprai gaw, kadai hte seng ai ta? Karai Kasang hte seng mat sai. Anhte tsun dat ai ga si mahkra gaw, Karai Kasang hte seng mat ai. Nang kaja ai hku tsun dat yang, dai kaja ai a asi hpe nang sha lu na, nang n kaja ai hku na tsun yang, n kaja ai a asi hpe nang teng sha sha lu na re ai. Sha lu ai ngu shaloi pyi naw gaw, ram daw sha n rai, hkru hkra sha lu na re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte kaw e ga hpan lahkawng sha nga ai. Karai Kasang myit ra ai ga hte Karai Kasang n ra ai ga ngu ai hpan lahkawng nga ai. N-ga mi hku na tsun ga yang, mungkan ga hte mungga ngu ai nga ai. Rai nme, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe shani shagu ahkying aten shagu hta, mungkan ga hte rau asak n hkrung shangun mayu ai, mungga ga hte rau dai ni anhte hpe asak hkrung shangun mayu re ai, mungga hta anhte hpe galu kaba wa shangun mayu ai, shata hta langai hte langai mung, mungga hte tsun shaga na, mungga hte gawgap shangun mayu ai. Dai majaw dai ni anhte langai hprai gaw, dai ni anhte tsun shaga ni, nhtoi tai ai ga si ga ngau ni rai u ga. Dai majaw dai ni anhte Chyum laika hta mungga hta tsun da sai, n se ai ga hkaw mi mung n tsun u ga, na ai ni a matu gawgap nhpang byin lu ai ga she anhte hpe tsun na matu, dai ni Karai Kasang a mungga hta hpe hkang da sai hte maren, dai ni anhte langai hprai mung, anhte a n-gup n-gawn na pru wa ai ga ni gaw, n se n sa, matsat shabat awu asin re ga ni n rai sanu ga, Karai Kasang a myit ra ai hta tsun shaga chye nna, anhte a nsen ga si ga ngau na ai ni yawng hkra hte gaw, Karai Kasang a nhtoi hpe mu lu na lam she rai u ga. Dai majaw dai ni anhte shani shagu ahkying ten shagu na, asak hkrun lam hta hkawm sa ahkying ten hta, anhte tsun ai shaga ai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang myit ra ai lam hta tsun shaga lu na lam ni she rai u ga. Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte ni tsun shaga let, dai n-gup a kaja ai asi ngu hpe anhte a asak hkrun lam hta prat tup hkru hkra sha lu ai chyeju rai u ga, ngu na dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe hkru hkra sha lu na, ngu ai mungga ga baw hta e ndaram mi yawng hkra hpe n-gun jaw ai, mungga hkam la na la sai yawng hkra hte a ntsa Karai Kasang matut na shaman let ninghtoi jaw ya let, dai mungga mung anhte a asak hkrun lam a matu ninghtoi jaw ai mungga rai u ga.